Anai, Jrai New Free tơm biă mơnit mông, mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi ră ruai, mơtam mơtam kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang Dega ta hăng ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ah, mĕt wa, mơi dŏ anih ataih ƀun kơbưi, mơ̆ anih čar Thái Lan. Hmâo mơta hơget ôh tui, čuh lŏm tơ ih laih dơ̆ng mơgang brơi amăng tơlơi pơhiăp laih amăng bruă mă. Samơ̆ ră anai lĕ kơ mơi pơtă mơtam brơi, brơi tơ ih thâo răng mơ̆ng thun blan anai hăng mơ̆ng anai pơ anăp. Yua tơlơi anai yơh kơ mơi ƀuh lĕ, mơi hmâo mơ̆, tơdah mơi ƀu lĕ, kăn klă lĕ mơ̆, tơdah mơi lĕ hmâo mơ̆, huĭ kơ tơlơi rŭng, ƀôdah tơlơi rơngot, mĕt wa. Anŭn tơlơi rŭng ră anai hlơi, tơlơi rŭng lĕ kơ ană ƀôn sang Dega lĕ tŭ mă bruă kơ ană Yuan, tơdah mơi ƀôdah lŏ rơwe kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn arăng mă bruă. Pơ kơ tơlơi rơngot, pơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ plơi pla tơngan ta ñu. Đa ñu mă krư̆, đa ñu dŏ wê amăng sang laih dơ̆ng lu anih ñu kiă kriê, tơ ñu ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn anai kơ mơi dŏ anih anai mĕt wa ah, brơi tơ ih răng tơ ih pô, laih mơ̆ng mrô sa brơi ih răng tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă. Mrô dua, ƀiă đuaĭ hyu tơkah lan, tơdah pă ih nao hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô, anăm hyu ôh čô. Tơm ƀing hmâo mrô ñu yap sổ đen anŭn. Anŭn kơ tơlơi mơneč hăng tơlơi mă bruă Yuan anai lĕ ih ƀuh laih, yua dah tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Anai dŏ tơm hrơi dơ̆ng, lơ 21, hmâo tơpul arăng trŭn. Arăng ñu nao, arăng iâu ñu nao pơ adih, laih dơ̆ng tơpul arăng trŭn mơ̆n. Tui duah sem kơ bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal. Anŭn pă. Anŭn tơlơi gêh gal kiaŏ tui ñu ƀu brơi arăng nao ôh, ñu lĕ. Samơ̆ hmâo mơ̆ arăng ƀing tơpul mă bruă anŭn lĕ. Arăng trŭn mă bruă tui sem lăng ƀing mơnuih tơpul đaŏ hơjăn. Anŭn tơpul đaŏ hơjăn anai lĕ brơi ih răng ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu djơ̆ hrơi Noel. Ñu pia nao ƀañ anai. Đa ñu pia nao breh, đa ñu pia ia prai. Lu ñu pia nao, tơlơi ñu hmâo, đa ƀañ mrô sa ƀañ yơh ñu pia nao, đa ia prai, ia mam, đa kơdŭng breh. Ñu iâu đón Giáng sinh ñu lĕ. Anŭn ƀing mơnuih đaŏ tơ yam mơ̆ ñu pia, pơ ƀing mơnuih đaŏ ƀing kơnuk kơna wai lăng lĕ ñu hmâo djru ôh. Ñu nao djru ƀing mơnuih ƀu mŭt hăng tơpul ñu anŭn. Anŭn anai ƀing ih mă gơnam ñu ayŏng adơi plơi pla. Ih răng. Năng ƀing ih thâo yua, kơ yua, năng ƀu thâo yua anăm yua ôh. Yua kơ lĕ hơdră ƀing Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ ñu brơi ih đuaĭ đač ôh, yua anŭn mơ̆n sa. Ñu hmâo mơneč hơdră ñu laih. Pơ ƀing mơnuih mŭt tơpul ñu yua kơ ñu ƀu djru ôh, yua lĕ ñu ƀing anŭn lĕ ñu mŭt tŭ dŏ hrŏm bĭt laih. Laih dơ̆ng gơnam ƀơ̆ng huă, hmâo lui pơ sang djru pơ sang jơnum laih. Anŭn lĕ. Yua anŭn anai kơ mơi dŏ anih anai, mĕt wa, mơi ƀuh lŏm ta hơdră mơ̆ng rơngot hning mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi mơtă mrô sa mơi kiăng tơdah arăng trŭn bưp ƀing ih, yua lu wơ̆t. Hrơi tơm brơi mơi ră lơ̆m mơ̆, kơ ruă ruê lơ̆m mơ̆, kơ bruă, ƀing kơnuk kơna tui duah, ƀing hrăm ar, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă mơi ruă ruê laih lĕ anŭn. Pơ tơl mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơlơi tơl hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ tơlơi arăng trŭn anai lĕ, hiư̆m pă tơ ih pơmĭn. Mơ̆ng anŭn wơ̆t Yuan trŭn ră. Tơdah lĕ Mi, ta ƀu thâo hiăp Mi lơ̆m mơ̆n. Yua dah tơdŏ hăng Yuan, kơ Yuan mơ̆n pơblang. Hiăp lĕ Yuan. Anŭn ƀing ih hiăp yơh kơ abih bang tơlơi ih hơdip hăng tơ ñu mă mơ̆ng rơnŭk tơ ñu pô thun hlâo, thun tha ñu khŏm hiăp tơlơi tha mơ̆n, ñu ƀuh. Ƀuh tơ anai tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega, đưm đă hlâo mơak mă. Pơ thun čơđai anai pă, ñu ƀuh phrâo anai, hiư̆m ñu mơak, hiư̆m ñu ƀuh tơlơi mơak. Anŭn ñu khŏm ruai mơ̆n, tơlơi mơak gơ̆t mơak kơ mă bruă công ty hă, mơak kơ jơlan đă, ƀat hă, teh đĭ hă, mơak sang dŏ hă, mơak mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hă. Anŭn khŏm ruai mơ̆n. Či ƀai ƀu mơak ñu, anŭn khŏm ruai mơ̆n. Ƀu mơak kơ Yuan mă lŏn ala anai. Ƀu mơak ôh Yuan ƀiă tơkrah lan đĭ dêh Yuan thu anai, mă dêh anai phak prăk lu anai, mơi tơmŏ prăk đa lui dêh lui dêh. Anŭn mơ̆n pă. Ƀing ih khŏm pơhiăp kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi tôm klông kơ abih bang hơdră, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơtam mơtam, ƀing ană čar kơmar ta lĕ brơi abih bang brơi ih thâo răng. Yua dah mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Tui sem lăng mă bruă kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta kơ pô. Laih dơ̆ng kơñăm kiăng arăng tŭ ơm bĭt, laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo tơlơi gêh găl lŏn ala ta pô. Anŭn tơlơi gêh găl lŏn ala ta pô hiư̆m pă ta ƀuh. Ră anai lĕ ñu kơtum tŏ mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu mơ̆ tơpul mă bruă čar tač rơngiao. Tơm tơpul ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao dih. Laih dơ̆ng kiăng tôm hơbĭt, laih pơhiăp hăng tơpul mă bruă Yuan. Yua anŭn Yuan lĕ ñu huĭ pơmă ană ƀôn sang ta tơlơi thâo gum gôp anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu huĭ mă. Pơ tơdah ta ƀu thâo gum gôp mơ̆n tăm ñu nao plư, ñu tui tui nanao tai hrơi anŭn. Anăm lĕ ôh ƀing pơ Yuan pơ Mi tơ lĕ ñu ƀu hmâo cộng sản, pơ Mi tơ cộng sản lum mĕt wa. Đại sứ ñu cộng sản mơ̆n ƀu yơh, pĭ lĕ anŭn. Yua anŭn abih bang bruă hơdră laih dơ̆ng. Ih khŏm sa tơlơi pơmĭn. Yua dah ƀuh anŭn kơ mơ̆ rui luăt, ƀuh Yuan nao ta khŏm tơgŭ mơ̆n. Ƀu dưi tơgŭ mă taih anŭn pơdŭ ƀu ƀai. Anŏ ta mă bruă, ƀôdah anŏ ta biă pơrơngiao. Ta pơƀut ƀơi anŭn, ƀôdah quay đĭ video, ƀôdah đăng đĭ pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Anŭn kah thâo yơh anai ñu ƀuh. Anai kơ ƀuh hrơi năm brơi, brơi năm dih ta ka ƀuh kơ thâo ngă, ƀu djơ̆ ƀu thâo, ta ƀu khĭn ngă ôh. Ta ka ƀu thâo ngă, mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp brơi ta ană mĕt wa ayŏng plơi pla dŏ pơ Mi dih, ƀu ñu thâo ngă tơlơi anai. Pơ ta lĕ ta yua dah hmâo ta hmâo bruă hăng Yuan, ta khŏm pơkơdơ̆ng Yuan yơh. Ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi lĕ pơkơdơ̆ng, hmâo bruă hăng Yuan lĕ pơkơdơ̆ng hăng Mi, ƀu găl ôh. Mi lĕ tơlơi phiăn ñu lĕ jing pô tlah kơđi đôč. Pơ ta, pơhiăp. Ta hăng Yuan yơh, pơkơdơ̆ng ta hăng Yuan yơh. Kơ ta pơkơdơ̆ng hăng ñu, yua dah ñu mă lŏn ala ta. Yua ñu čăm ƀing ta mă krư̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, sĭ ană plơi pla ta, triệt sản ană čar kơmar ta, ƀu yơh. Anŭn ta pơkơdơ̆ng hăng ñu. Yua kơ găt sui thun lĕ ih ƀuh, ñu yap ta, ñu yap dân tộc thiểu số. Pơ hĭ kơ̆t ñu yap dân tộc thiểu số lĕ triệt sản abih bang mơnuih ană ƀôn mơ̆ng ñu Đêga ta. Đa kiăng hưt, đa kiăng tư̆ đa. Ih ƀuh yơh. Lĕ, tơlơi phiăn pă mă, tơlơi phiăn ta ñu pô áp đặt ñu lĕ ƀing ih pă ană anŭn. Lu ƀu hmâo sa čem ôh. Hiư̆m pă tŏ mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ta pă ană ƀing ñu čem. Ƀing ñu phrâo trŭn mơ̆ng thun 75 anŭn đôč, hiư̆m pă ñu sa čem ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu pă ană mơtŏk mơtŏl anŭn mĕt ñu. Lăm ha čô mĕ ñu hmâo 10 čô, ƀă hmâo mơ̆. Ih ƀuh yơh. Lĕ sa pă phrâo anai ñu yua kế hoạch lĕ ƀing ngă anai công chức ñu nao klâo čô đôč ñu lĕ. Hlơi rơbă rơgao klâo čô phak ñu lĕ. Phrâo anai đôč, ñu ngă mơdrăng đôč. Ñu ngă kiăng pơdah ƀơi anăp đôč. Samơ̆ biă mă ƀing ñu anŭn. Ñu hmâo triệt sản, hmâo đặt vòng ôh ñu mĕt wa. Čeh čar lu. Anŭn yơh ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn anai kơ mơ̆ng ta abih bang ană čar kơmar ta lĕ ta hơdip yua brơi khŏm hiăp. Ta tơm mĭn ôh brơi Mi hiăp ta Prăng ngă pơ ta hmâo ôh. Ih kơna brơi hiư̆m pă bruă kơ kiăng. Yua hơget ƀing ih rai ur anai, ƀôdah yua ƀai kơ dŏ hăng Yuan kơ bruă Yuan ngă. Arăng thâo, ƀu djơ̆ arăng thâo, samơ̆ tơlơi arăng tơña, tui anŭn yơh. Yua anai yơh tơ ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ tơlơi abih bang hơdră anai lĕ brơi tơ ih pơñen arăng trŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Lơ 21 anai arăng iâu ƀing kơpul Yuan, arăng ƀuăn ñu mơ̆ng dih laih, lĕ truh lơ 21 lơ tơ ñu nao, phái đoàn tơ ñu nao. Pơ phái đoàn tơ ñu nao hiư̆m pă ta ngă. Tơdah ta ƀu dưi ƀuh ñu ôh. Dua tlâo čô chụp rup chống chính quyền. Đó kơ tơlơi ñu xâm lược lŏn ala ta. Lĕ đàn áp tôn giáo, đàn áp nhân quyền, ta khŏm čih hmâo ƀơ̆ng rôn anŭn laih. Hmâo tlâo čô, pă čô, dŏ ƀai mă bruă, dŏ ƀai ta khŏm čŭp đăng đĭ. Anŭn mơ̆ng thế giới ñu thâo. Anŭn hmâo mơ̆ng gah hrơi lăp anŭn, anŭn yơh pô tlah kơđi ñu či iâu ƀing mơnuih. Mơ̆ng tơña ta hăng Yuan. Arăng tơña, Yuan iâu một mặt ba lời. Anŭn kơ thâo pơhiăp. Ƀu djơ̆ lĕ ta ƀu dưi ngă, ta dưi ngă abih bang, mĕt wa ah. Ƀu djơ̆ ih djă thŏng rơbŏk ih, ih krŭ djă phao ih krŭ hmâo ôh. Tơlơi krŭ ta lĕ ƀăng tơngan tơngan ta anai, mơ̆ng tơlơi rup ta anai. Tơlơi krŭ. Anŭn kơ thâo tlah kơđi. Anŭn kơ ƀuh lu jơlan, rŏk jơlan ayŏng adơi plơi pla. Ta lĕ đôč samơ̆ Yuan nao. Ta kŏp pơ Yuan glĕ lĕ ta nao. Yuan anŭn ñu ƀu găl ôh. Anŭn Yuan ñu rơbang kơ Mi mơ̆n. Yuan ñu rơbang kơ Mi gơ̆t ñu rơbang kiăng tơlơi blah ngă mơ̆n. Yuan ñu rơbang kơ Mi lĕ kiăng kơ hmâo prăk. Pơ ta rơbang kơ Mi gơ̆t ta rơbang kơ Mi kiăng Mi tlah kơđi ƀing ta. Anŭn tring ah. Anŭn ƀu ƀah. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ biă, bơni abih bang ƀu ƀah hăng ƀôn sang, tơlơi hrơi anai hăng tơlơi ră ruai. Biă mă mơguah mơ̆ng 6 mông, anŭn khăp pap abih bang ih, ƀôn tăk biă bruă mơ̆ng tơlơi hơdip. Bơni ƀôn sang, sem lăng kơ ih kah pha pơlŭm mơnuih, thâo kơ tơlơi pơhing anai. Hơ̆k mơak ih sem lăng.